Nagu te kõik teate, siis matkasport on pea 28 aastat müünud kvaliteetset matkavarustust ja selle kuu vältel me lubasime jagada omaenda inimeste lugusi vanadest telkidest ja hetkel on siis viimane lugu meie enda töötaja Raivoga. Raivo, kust sa tuled, millega tegeled, kui kaua matkaspordis oled olnud juba? No eestimaalane ma olen ikka sünnist saati, kuskilt kaugelt ei tule. Aga kliendina matkaspordiga seotud olen tegelikult päris esimestest aastatest alates kohe. Nii et võib öelda, et peaaegu 28 aastat. Ja no viimased 7 aastat ja natuke rohkem ma olen töötanud siin, nii et mis valdkonnas sa matkaspordis töötad, et sul on päris huvitav selline omapärane kategooria? No üldine teema on julgestusvarustus, mis hõlmab nii kõrgtööde varustust kui ka ronimisvarustust, pluss veel arboristide ja seiklusparkide varustust, nii et selline julgestusega seotud teemad. Võib öelda, et ma ei soetanud teda kauplusest, sest mul oli olemas juba varem üks teine telk, ka Ferrino, millega ma käisin Islandis matkal aastal 2005. Aga jäime seal natuke jänni, kuna selgus, et tal olid sellised väiksed tootmisdefektid küljes ja tegelikult see telk, mis siin praegu näha on siis selle eelmise telgi asendustelk. Järelkäija siis nii-öelda? Järelkäija ja selle ma sain kätte matkaspordi kontorist, nii et ma kuskil poes ei käinudki. Ja selgus, et seda mudelit, millega me seal Islandil olime, seda enam ei olnud. Tuli selline uuem mudel, selliste huvitavate kaartega. Nii et ja peale seda järelikult 19 aastat. Kui hakata vaatama, ma huvi pärast lugesin kokku, ütleme kõige suurema vatisaigise telki tegelikult Teravmägedel talvematkal. Aasta oli 2015 ja oli päris korralik torm, nii et telgi jaoks külg tuules 30 meetrit sekundis ja me suutsime päästa need telgi põhikaared. Ise olime telgis, hoidsime need kaari püsti, aga tamburi 9 lüüs 8, ta peksis puruks. Saime taga ikka vette vilet, aga elasime üle. Ma arvan ise võib-olla 2-3 aastat tagasi. Aga ta seisab mul maal ja suviti tütar oma lastega armastab telgis ööbida tihti peale ja siis seal ta leiab päris palju kasutust. Tal on tegelikult mitu head asja, aga ma arvan, et kõige tähtsam on vast ikkagi lumepõlled, mis on tal algusest peale küljes olnud ja ütleme, et Teravmägedel ilma lumepõlledeta üritada, ega ei tasu väga minna. Et see on üks kõige parem omadus. Et võib öelda, et need lumepõlled on teid välja aidanud sellistest ekstreemoludest, mida on olnud mitmeid. Ja, on küll, jah. Maikuu on peagi lõppemas. Tuletame meelde, et teie lugusid vanadest telkidest, mis on soetatud matkaspordikauplusest, ootame aadressile telk@matkasport.ee kuni 31. maini, sest žürii valib välja parima loo ja just tema saab siis 500 eurose matkaspordi kinkekaardi. Näeme looduses!